Kabo makhungo nkila nova pho mnoma nontshanga sodibandlela ngalolu suku namhlanje 31st December 2021 into eninzi ke niyona nto ibalulekileyo njengoba sisithi nje 31st December kubulela kaloku ingakumbi nina ababehamba nathi kulo elikhaya abanye bayiqalisa qala lento saqhuba kunye baqhubeka abantu sade sabe nalona unyaka siyawuvala siyabulela ke siyakhahlela kuni siyanibona nalapha kwi-comments siyanibona naba bafona bathumela message bencoma bebulela nabo sithi into yenza uba elikhaya ibe lilo nina abantu bakhomentayo basubscribeayo basherayo those of you who are here all the time siyanibulela ke kuyo lo nyaka njengoba siuvala ngethemba lokubana nalo nyaka siuqalayo ngomso sawuqhuba sonke ke nethemba ke nokubana nelikhaya intellectually and in so many ways lizawukhula ukwenzeka kuba nani xa nikhula nalo nelikhaya likhule ningakhuli nisishiye ngasemva siyabulela ke bantu abahle nanso into esifuna uqala ngayo njengoba sisithi ke siyabulela namhlanje sifuna uthetha ngalento yokuphahla kuba kuvalwa unyaka sibhekisa kuni ke isavuma lento namntu uza kuyifumanise eli lento uzama uqokeqokelela okwazi uziqokelela wena mntu oza kuyiva late nale discussion namhlanje zixelele ukuba awukho late abazawuyenza namhlanje bafanelekile wena mntu uzawuyenza ngomso nangomsomnye nawe usafanelekile sithini xa sithetha nabantu esihamba nabo our spiritual guides by any other name by any other shape iya ngokuba wena ukholelwa kwinto ekumila kuni thina ke sisayibambile kule nkcubeko yesintu sisanqula amanyange alelukuthula sithetha ngawo ke sithi senzani xa siphahla sivala unyaka uyabona ke xa usiya kwezinye iinkolo umzekelo ubuya kumandiya anendlela avala ngawo unyaka amatshana nendlela avala ngawo unyaka banezinto abazenzayo xa bevala unyaka sithini thina sizawuncokola loo nto sithi eyona nto ibalulekileyo kufuneka sikhumbule ukuba sisuka phi sikhumbule ukuba siphi sikhumbule abantu abasigcinileyo sibaripotele bantu abadala njengoba nindithwele nje kuwo lo nyaka ka-2021 nindithwale ukusuka kwindawo ethile ndisendaweni ethile ngoku utsho kubo ungayihoyiki numbering okwesibini ke siyacela kubo abantu ababesithwele sithi nazi izinto esizicelayo njengoba sizawuqala lo nyaka njengomso siyesicebise ke bantu abahle kuba izicelo zakho zingadluli ku-3 minimum maximum mayibe fixed nazi izinto endizicela kulo nyaka ndicela le ukwenzela uba abantu bakokwenu bayazi ukubana mabahoye ntoni apha kubo okwesibini singalibali ukubulela bulela impilo mntanomhle ubulela ukuthi baninzi abangasekhoyo baninzi abangcwelehekileyo baninzi abaphelelwe izinto ezibapheleleyo wena awuphelelwanga nto yonke zikhona nawe ongenazo kodwa zininzi onazo sithi njengoba sicela nje kulamanyange masinikeleni bethuna kuba kaloku nabo ukuze babe nawo amandla kufuneka sinikele amabhuda ayayazi lonto amahindu ayayazi lonto amaKristu amaJu zonke inkolo ziyanikela kunikelwa ngendidi ke ngendidi abanye bazakwenza iladi umntu enza iladi siyayigxininisa into ethi ingu-stop gap measure iladi yinto ethi mandibe ndinika oku ke bantu abadala kuba kaloku okuthile nokuthile andinayo indlela yokukwenza andinawo amandla andinalo ixesha as long as uzawuthi le nto uyithethayo ibe iyiyo ngalenza iladi wena mntu okwazi usile ekhaya wena mntu okwazi ukwenza izinto ezibonwayo man uthi noko lo nyaka mandithi man kubekho nje into ezithi apha ekhaya makuphithizele yenza njalo mntanomhle kodwa sithi wena ongakwaziyo awukwazi uthi woyiswe nakukwenza le uyenza wedwa pha ekamereni yakho uphe abantu bakowenu sithetha ngabantu bakowenu apha awuphi bantu base next door upha ezi spiritual guide ebezikuthwele wonke lo nyaka uthi nantsi into endinipha yona abantu abadala ndithi yibani nawo amandla yomelelani kulento yelidabi lokuncedana nam ndingulo mntu nje ukhe anilibale
Nansi ke into ke bantu abahle esifundayo sifundiswa ngabadala kunathi isibindi yinto yabantu abadala. Abantu ke sebesebenzisa iimbabhama kusetyenziswa iinkukhu ngoku, kanti isibindi esinaso khawusihloniphe. Uphe abantu bakokwenu ubojela isibindi, usidibanise nomhlehlo ubaphe. Eyona nto ibalulekileyo ke sithi ukuba uyakwazi njengoba ujayiva njengoba wonwabile nje kuye lo Disemba, nabantu bekhaya mani khawubakhumbule. Nantsi into ebesiphezu kwayo. Wena mntu ofuna uqonda nto ukuba sifuna ingabi mfutshane le video, abantu bayajayiva. Ukuba unombuzo ubhala apha ngaphantsi sikuphendule. Masiyeke injalo ke sibavumele abayojayiva bakwazi ukuyojayiva, sithi kube chose kube hele camagu.